Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Автотранспорттә наплакы ауааԥсыра ирыднагало атранспорт ашәарҭа ацума? Иабанӡеиқәшәо уи? Аԥсхы зқәу ииашаны рхы мҩаԥыргома? Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы адипломтә усумҭақәа рыхьчара мҩаԥысуеит. Изеиԥшрахозеи амшқәа сынтәа аԥхынра? Аҳауагәаҭаҩцәа ирыҿцәажәеит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аделегациа алахәуп Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аделегациа анапхгара азиуеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан. Аилазаараҿы иҟоуп адепутатцәа Рашида Аиба, Дмитри Маршьан, иара убасгьы Жәлар Реизара аиҳабы иабжьгаҩ Надар Шьоуа. Ҳазҭоу ашықәс хәымз рыҩныҵҟа ареспубликатә биуџьет иаланагалеит 1 823 700 000 мааҭ ашәахтә. Планла иарбаз аасҭа 239 миллион мааҭ рыла еиҳахеит. Иара убри алагьы ашәахтәқәа рыла абиуџьет нагӡоуп 115% рыла. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашәахтәқәа аизгақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Араионқәа рбиуџьетқәа иаланагалаз ашәахтә азы инарҭбаау аинформациа шәаԥхьарц шәылшоит аминистрра асаит аҿы. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи ирыбжьоуп ауаажәларратә транспорти амаршруттә таксиқәеи. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан урҭ русушьа шеиҿкаау, еиҳаракгьы аԥхын аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ианацло аамҭазы. Ауаажәларратә транспорт аусура иахьыԥшуп ақалақь ауааԥсыра аӡәырҩы. Избанзар, уи лассы-лассы рхы иадырхәо акы акәны иҟоуп. Иуҳәар алшоит, атранспорт еиҳараӡак азҿлымҳара аԥхынра иаиуеит ҳәа. Аҭыԥантәи апассаџьырцәа рнаҩсангьы ирацәаҩхоит аԥсшьаҩцәагьы. Ҳаҳҭнықалақь аҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иныҟәоит атроллеибусқәа, автобусқәа, амаршруттә таксиқәа. Дара рыхәқәагьы еиԥшым. Атроллеибус 10 мааҭк, автобус 15 мааҭ, амаршрутка 30. Абасала, ауааԥсыра ирымоуп аҭагылазаашьа ирҭаху атранспорт рхы иархәаны анеиааира. Хыхь ҳазлацәажәо зегьы еицырдыруа фактқәоуп, аха абраҟа ицәырҵуеит азҵаарақәа маҷымкәа. Аҟәатәи автотранспорт наплакы ауааԥсыра ирыднагало атранспорт ашәарҭа ацума? Иабанӡеиқәшәо уи? Аԥсхы зку ииашаны рхы мҩаԥыргома? Дара уахгьы-ҽынгьы ауааԥсыра мҩаныргоит, ирыду аҭакԥхықәра еилыркаауама? Ирылоума арныҟәцаратә культура? Ажәакала, ирацәоуп азҵаарақәа, урҭ рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит ари анҵамҭа иалагӡаны. Ашьыжь асааҭ 6 инаркны Аҟәа аусура иалагоит атроллеибусқәа. Урҭ хырхарҭак рыла иныҟәоит. 23 рҟынӡа автобус ыҟоуп. Ашьыжь 7 рыбжазы аусура иалагоит. Уахынла 10 рыбжанӡа аус руеит. Аҟәатәи автотранспорт наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба иажәақәа рыла, есшьыжьы автобусқәа русура хацдыркаанӡа агәаҭара иахысуеит. Ашьыжьымҭан инҭыҵуа амеханикцәа ҳазтәоуп, аҷкәынцәа, адиспетчер апутевой лист ҳәа зыхьӡу анрырҭо, автобус иаҵаланы, аҵаҟа ишыҟоу, ходовая часть ҳәа зырҳәо ишыҟоу гәаҭаны, иагу иабзоу гәаҭаны, убри аамышьҭахь иҭыҵратә иахәҭоуп ҳанрыԥхьаӡалакгьы, амҳәыр надҵаны, нарханы, алиниа шҟа иаурыжьоит. Иаргәамԥхо акы адырбалар, иаурыжьӡом, иагу аҭыԥ иқәҵаны иҟарҵаанӡа ҭыҵшьа амаӡам. Уи акы. Аҩбатәи аган автобус аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, атәарҭақәа зеиԥшроу, аԥенџьырқәа аатәома, автобус аҩныҵҟа ицқьоума, убри зегьы ахылаԥшра азҭода? Убри амеханик ашьыжьымҭан инауижьо, ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа иагу иабзоу гәаҭаны ишьақәдыргылоит. Иҟоуп амоментқәа, аҩнуҵаҟа абри уаахтәо ианԥыржәо ыҟоуп. Иҭатәоу ауаагьы ианԥыржәо, аҳәызба лоума, ҽакала ианԥыржәо ыҟоуп, аха уи аԥсахра аамҭа аҭахуп азыҳәан, уи азыҳәан иаанаҳкылаӡом. Иагу иабзоу ыҟоуп, аха уигьы аамҭак аҭаны, ишьақәыргыланы, уи ашәарҭара ауаа ирынаҭаӡом азыҳәан, ианрымкылакәа иаурыжьуеит атранспорт. Амеханик автобус атехникатә ҭагылазаашьа гәеиҭозар, амедиаҳәшьа арныҟәцаҩ игәабзиара дахылаԥшуеит, ишьақәыӷәӷәара лшәоит. Иахьатәи аамҭазы автобус арныҟәцаҩцәа зхоит, аха иҟалалоит зыӡбахә ҳамоу атранспорт хкы аныԥхасҭахало. Рҭагылазаашьа иахьа Аҟәа ақалақь ахадара ицхыраарала ҳацәгьамкәа ҳааиуеит. Иагқәа ыҟоуп, убас еиԥш иҟоу агрегатқәа аныԥхасҭахалак, аамҭа агоит азыҳәан зны-зынла иагхоит автобусқәа, избанзар, уи ара иаахәаны ишьҭаҵаны иҳамаӡам, уи ихыҟоу азаказ ҟаҳҵароуп, уи аанӡа аамҭак агоит азыҳәан ҳадхалоит. Абыржәгьы иҟоуп автобусқәа хԥа рҟынӡа, Вектор Next ҳәа иҟоу, иԥхасҭаны игылоу, азапчастьқәа иаҭаху хәыҷык ҳадхалеит, ахәгьы маҷӡам, иҳацхрааны, абри ишьақәыргыланы, убарҭ хԥагьы ааигәа ишьақәҳаргылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Имԥҟьара ҟамҵаӡакәан ихынӡаҳалшо иҟаҳҵоит, аха ианыԥхасҭахалак, ҩымш рыма, хымш рыма ҳадхалоит, аха иҭацәу акрыҟазар, абри резервный подменный транспорт ҳәа иҟоу, уи уа алиниаҿы иҳаргылоит, иаханӡауа ауаа ргәамҵра азыҳәан. Аха нас иҟалалоит, изеицәаҳӡо, иҟалалоит апроблемақәа, нас уи иаҳҭахым азыҳәан акәӡам, иалҵӡом азыҳәан иагхоит. Амаршруттә такси атәы ҳҳәозар, Аҟәа 150 рҟынӡа ыҟоуп. Асааҭ 7 рзы ауааԥсыра рныҟәгара иалагоит. Уахынла асааҭ 8-10 рҟынӡа аус руеит. Иазгәаҭатәуп амаршруткақәа рыԥсҟы зку ишыртәу. Урҭ зегьы Аҟәатәи автобусный парк ашҟа иаҵанакуеит, рқьаадума, рдокументума ирымоу зегьы аконтроль аҳасабалоума, ҳара ҳауп иаазырԥшуа. Нас Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп адепартамент транспорта ҳәа, уи аконтроль иахылаԥшуеит, аконтроль ҟарҵоит аус шыруа, рҭагылазаашьа шыҟоу, избанзар алицензионная карточка ҳәа зырҳәо, Министерство транспорта ашҟа инҳархо ақьаадқәа, техосмотр ҳәа иҟоу ақьаад амамкәа, алицензионная карточка зуҳәо урҭаӡом. Уи ГАИ ауп иҟазҵо, убри техническое состояние ҳәа ақьаад снапаҿы иааганы ианызбалакгьы, амашьҭахьоуп ақьаадқәа зегьы, амедицинская справка инаркны зегьы еиқәыршәаны иҳашьҭоит. Убри змам ақьаад алицензиа аҟаҵашьа амаӡам, ақьаад аиҭашьа амаӡам, адоговоргьы иҭашьа амаӡам. Амаршрутка рныҟәцаҩцәа рыбжьара иҟоуп зхымҩаԥгашьа ҽеим, атранспорт аҩныҵҟа аҭаҭын иахәо, инамыцхәны ауаа ҭартәаны изго, уи ала аԥҟарақәа еилазго. Леонид Шәлымба иажәақәа рыла, урҭ ирықәыӡбоит, аха усҵәҟьа иҟоу иҟаму аилкаара уадаҩуп, избанзар лассы-лассы иҳақәшәоит амҩатә шәарҭадара аԥҟарақәа еилаганы ауааԥсыра ныҟәызго, апассаџьырцәа ихжәаны ирацәажәо. Цәажәоит, ишьақәҳаргылоит, бара ҳҭоит, нас, ишаҳбац, ишахәҭам ус шыҟаз, профилактические работы ҳәа зыхьӡу, ҳаиҿцәажәоит, ишьақәҳаргылоит. Транспорт, аҳәынҭқарратә транспорт иақәтәоу иныҟәызцо иҟалалоит убас зны-зынла анарушениақәа аныҟарҵо, ауаа рацәажәара шоума, даҽакоума, нас уа 10 мш рҟынӡа рхы иақәиҭаҳтәоит, аусураҿы иҭҳажьлаӡом, аха изеицәаҳӡои, ауаа рҟынтәгьы зны-зынла убас агәынамӡарақәа автобус аныҟәцаҩ рҿынтә исаҳауеит, аха уи дыԥшааны сара сызилабжьагәышьом, уи са сусӡам, аха иҟоуп ауаа рҟынтәгьы ахымҩаԥгашьа даараӡа иҽеимкәа иныҟәогьы ыҟоуп. Хаҭала амаршруткақәа ртәы ҳҳәозар, дара рхатәқәа ирықәтәоуп, усуми уи аҳәынҭқар? Маршруткоуп, аиеи. Уи еиԥш иҟоу апроблема аныҟоугьы, аицәажәара ҳамоуп, рқьаадқәа шрымаҳхо, ирымоу ала адырра раҳҭоит, нас ишьақәҳаргылоит, аҭагылазаашьагьы ҳахәаԥшуеит. Амаршрутка атехникатә ҭагылазаашьа ҳәарада ихадоуп, аха убри аан иныҟәырго ауааԥсыра аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵатәуп. Аԥхынра аԥша ҭасуа, аҳауа цқьа кнеиртә иҟазароуп, аха лассы-лассы иаҳԥылақәо рҿы ма аԥенџьыр ааӡом, ма архьшәашәага амам. Ашьҭахьтәи атәарҭақәа рҟны акәзар, аҳауа неиӡом. Убри аан ауааԥсыра аанҿасырҭа цыԥхьаӡа ишьҭырхуеит. Ҳәарада, зегьы цәгьоуп узҳәаӡом, иҟоуп амаршруткақәа аҭагылазаашьа бзиақәа ахьаԥҵоугьы. Бжьаратәла ҳара ҳаҳҭнықалақь аҟны ибжьоу амаршруткақәа шаҟаҩык ақәтәар ҟалои? 17 инаркны 22 рҟынӡа аҭыԥ змоу ыҟоуп. Аха аԥхынтәи аамҭазы шәаргьы ижәдыруеит, саргьы издыруеит, зегьы ирдыруеит, ауаа еиқәыртәаны, аԥенџьырқәа ахьымаату, акондиционер ахьамам, абас иргоит. Убри хылаԥшра шԥашәымоу? Акондиционер змам, еиҭа исҳәозар, атехнические показатели, характеристики, апаспорт ҳәа иамоу акондиционер змам ыҟоуп атранспорт рацәаны. Зегьы ирылшаӡом акондиционер змоу иҿыцны атранспорт ахәара, зегьы ирылшаӡом. Ибзиоуп акондиционер, уи зегьы иамаӡам, ахагьы исҳәаз азҵаара ауаа рацәаны. Уи аҭак, уара, нас уи иаҳҳәап, иахьа 400-ҩык, 500-ҩык ауаа город аҿы иналуго, инуго, апроблема уи адагьы ирацәоуп иҟоу. Уи зегьы ҳзалацәажәом, аха уи аҭаҭын ахәара азин амаӡам, азин аӡәгьы имаӡам ауаа ахьныҟәуго, иҟалаӡом. Уигьы аконтроль, са схаҭа сымацара сакәӡам аконтрольгьы ҟазҵо, иҟоуп аструктурақәа аконтроль ҟазҵо. Еиҭах иаҳҳәозар, нарушение перевозок, пассажироперевозок ҳәа иҟоу, уи АГАИ рнапы иануп. Иаанкыланы ианахәаԥшуа, иҭатәоу, ишыҟоу зегьы ангәарҭалакгьы, урҭгьы зныкым-ҩынтәым ирықәыӡбаны аштрафгьы рықәырҵахьеит, иҟарҵахьеит дара рус, уигьы иаҿуп. Уи хаҭала шәара шәахь иаҵанакӡом. Аконтроль пассажироперевозок, рдокументқәа ирыхәҭоу зегьы анрыҭаны адиспетчер дангыло днаужьга, амҩа дананылак, арҭ зегьы архылаԥшра уахьӡаӡом. Изнапы иану, изыхәҭоу АГАИ города ҳәа иҟоуп, игәарҭоит, иааныркылоит, ирықәыӡбоит, аштраф рықәырҵоит, ирыгу анырбалакгьы. Уи дара русоуп. Ауаажәларратә транспорт аныҟәаратәы акырынтә ҳазааҭгылахьеит. Аҭагылазаашьа есааира аҽаԥсахуеит. Аҳҭнықалақь аҟны иахьазы абри аҩыза асахьа ыҟоуп. Аха уи анҭыҵ ақалақь бжьаратә уаажәларратә транспорт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи даҽа темоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратура хадақәа русеицура апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ашәахтәи абиуџьеттәи закәанԥҵара апрокурортә хылаԥшра аҭаразы аԥышәеимдара. Убасгьы ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаразы аимадара дырӷәӷәарц еибырҳәеит. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» излаанацҳауала, Адлерынтә Москванӡа дәыӷбала 8 сааҭк рыла унеиртә иҟалоит. Иласӡаны аныҟәара ахьалшо амагистраль ҿыц «Иуг» ашьҭаҵара ишалаго атәы рҳәеит Петербургтәи жәларбжьаратәи афорум аҿы. Аура 1540 километр, аццакра сааҭк 400 километр. Урыстәыла макьана ирласӡаны аныҟәара ахьалшо амагистраль ыҟаӡам. Раԥхьаӡа ари аҩыза аихамҩа Москвеи Санкт-Петербурги ирыбжьарҵоит. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп Екатеринбург, Минск, Риазан еимаздо аихамҩа аҟаҵара. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара аамҭа ааины иаарыдгылеит. Рашәарамза 5 рзы рхы ԥыршәон аҭоурыхтә факультет астудентцәа. Дара иаадырԥшыз адыррақәа зеиԥшроу ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашәхымс ушаахыҵлак, улаԥш иҵашәоит аџьџьаҳәа хҩахарак ҟамҵакәа зхы аус адызуло астудентцәа. Хымԥада, адипломтә усумҭа аҩра, ахьчара мариам. Ҭемыр Ԥлиа илиршеит иҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ԥынгылада анагӡара. Аҭоурыхтә факультет, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ркафедра аушьҭымҭа макьана цқьа ихахьы изаагом, минуҭқәак раԥхьа идипломтә усумҭа шихьчаз. Аԥхьа ҳазегь ҳаҩналеит, акомиссиа ҳбон, нас аӡәаӡәала аҭакқәа ҟаҳҵон, акомиссиа аҵарақәа ҳарҭон. Са исызҳәом, са скамеа сшәон, аха зегьы бзианы иалҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Ухы агәра угон? Ааи. Адипломтә усумҭақәа зыхьчоз астудентцәа 10 минуҭк ирҭагӡаны ртема иазааҭгылар акәын. Акомиссиа алахәылацәа рҟынтәи аушьҭымҭацәа ироуаз азҵаарақәа иаразнак аҭак ҟарҵон. Ҭемыр иаҳзеиҭеиҳәеит идипломтә усумҭа ахьчара иҽшазыҟаиҵоз, уи аҩраан ихы иаирхәоз алитературеи иара убас аинтернет хыҵхырҭақәеи. Иазгәаҭатәуп иара изанааҭ ала акәымкәа, даҽа занааҭк ала аусура дшалагахьоу. Сара сдиплом атема акәын, урысшәала исҳәоит, «Проблема сецессии в современном мире на примере Абхазии и Косово». Уи атема сара иалысхит. Уи атема иуадаҩӡамызт сзыҳәан, уи даара интерес теман акәын. Аԥснытәи аҵарауаҩ рышәҟәқәа рҟынтәи, насгьы аурыс рҵарауаҩ рышәҟәқәа рҟынтәи, насгьы англыз ҵарауаҩ рышәҟәқәа рҟынтәи, изегьы еидкыланы, убри зегьы саԥхьаны ианысҵеит сдиплом. Аусура уалагахьоума? Ааи, аус зуеит. Центр бизнес-образования «Синергия». Узанааҭ ахь агьежьра угәы иҭоума? Макьана исыздырӡом. Нас ишаало сыздырам, аха сгәы иҭоуп. Нас иаабап ишаало. Сынтәа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ркафедраҿы рҵара хдыркәшеит 10-ҩык астудентцәа, урҭ рахьтә хәҩык диплом ҟаԥшьыла. Дара рзы аҭакԥхықәра зцыз асааҭқәа қәҿиарала имҩаԥысхьазар, аҭоурых азанааҭ ала аԥшьбатәи акурс азыркуа Алмас Џьениа игәы хыҭхыҭуа идипломтә усумҭа ахьчара дазыԥшуп. Даара акырӡа ҳазыԥшуп, избанзар аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгон, абра сҩызцәеи сареи ҳгәы хыҭхыҭуа акырӡа ҳазыԥшуп. Ашәара маҷк иҳамоуп, аха ҳгәы иаанагоит, ибзианы ҳҽазыҟаҳҵон. Убри аҟнытә, абри ашьаҿа ԥхьаҟа иҟаҵаны, анаҩс ҳаԥсҭазаара иацҵаны, ҳгәы иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Азин сышәҭозар, Урыстәыла аҭоурых акафедра алсхит, убри аҟнытә стема ахьӡгьы урысшәала шәасҳәоит. Иахьӡуп «Формирование государственного аппарата и самодержавие на Руси». Каца Реза Николаи-иԥа акафедра аиҳабыс дҳамоуп Урыстәыла аҭоурых. Анапхгаҩ итәы ҳҳәозар, Аиба Геннади Гиви-иԥа иоуп. Даара ацхыраара ду ҳаиҭеит, дҳавагылеит, дҳацхрааит, ҳагхақәа иҳагу, иҳабзоураз зегьы ҳзеиҭеиҳәеит. Алмас Џьениа хәыда-ԥсада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара иҵон. Арԥыс идиплом ахьчара анаҩс, уи аиуразы ҩышықәса ашкол аҿы аус иуроуп. Алмас уажәнатә изыԥшуп ишкол гәакьаҿы, Аҷандара ақыҭан. Сышкол аҟны апрактика сахысуан, хәымшьыбжь рыҩныҵаҟа, Аҷандаратәи аԥсуа бжьаратә школ сзылгаз Таиф Шьадаҭ-иԥа Аҷба ихьӡ зху, убраҟа апрактика сахысуан, Алшара соур, сгәы иҭоуп, сдиплом ҩышықәса исырҭарц азын убра аус зуп ҳәа, анаҩсангьы нас аамҭа иаҳнарбап ҳшыҟалақәо, иаур, рҵаҩыс аусура салагап ҳәа ауп ашкол аҟны. Ашколқәа, араионқәа рыла ашколқәа распределение аныҟарҵоз, иандәықәырҵоз сақәшәахьеит, аиеи, Гәдоуҭатәи араион саҵанакуеит убри аҟнытә. Сынтәа аҭоурыхтә факультет аҟны рҵара хдыркәшоит 33-ҩык астудентцәа. Дара аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа қәҿиарала иарҭахьеит. Иҟоуп занааҭла аусура иалагахьоуи, ироуз аҵарадырра ацҵаразы агәазыҳәара змоуи. 23-ҩык Аԥсны аҭоурых акафедрала ирыҩуеит русумҭақәа, 11-ҩык Урыстәыла акафедрала. Иаҳҳәозар, аԥышәарақәа шьҭа имҩаԥысхьеит, қәҿиарала имҩаԥыст ҳәа ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, 11-ҩык хәба-хәба ҳәа иарҭеит. Ԥшьбақәагьы зауз, хԥақәагьы зауз ыҟоуп, аха хԥақәа зауз иаҳа имаҷуп. Иҟоуп занааҭла, нас, иаҳҳәозар, ҳара аҭоурых факультет иалгақәо ашкол ахь ицақәо рацәоуп. Уи аҟнытә иҟоуп ашкол аҟны аҩбатәи акурс аҟынтәи аусура иалагахьоу, урҭ ақыҭа школқәа рҿгьы аус руеит, ақалақь школқәа рҿгьы аус руеит. Аҭоурых ҵарадырра даара иманшәалоуп ауаҩы изыҳәан, избан акәзар, ухы аурԥшыр улшоит иахьуҭаху, иаҳҳәап, ажурналистика аганахьала иаҳҳәозар, иманшәалоуп ухы аурԥшыр аҟазараҿы, анаукаҿы, сыздырам, иахьуҭаху, иахьузыманшәалоу, нас иара гуманитартә ҵарадырроуп. Аԥсны аҭоурыхи аетнологиеи археологиеи ркафедраҿы 10-ҩык амагистрцәа рҵара хдыркәшоит, русумҭақәа Аԥсны аҭоурых иазкуп. Рызегьы аԥышәарақәа хәба-хәба ҳәа иарҭеит. Рдиплом усумҭақәагьы даара еиҿкаауп, ибзиоуп. Урҭ рахьынтә аспирантура иҭалақәо ҳамоуп, даара ҳрықәгәыӷыртә ҳаҟоуп иахьазыҳәаны. Егьырҭ сынтәа иалгақәо, нас аспециалитет ҳәа ҳазҿу, абакалавриат ҳәа ҳазҿу иалгақәо рахьынтәгьы иаанаҳкыло ыҟоуп, ибзианы зхы аазырԥшыз, дара агәаҳәарагьы змоу амагистратура иҭаларатә. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет иҭаларан иҟоу абитуриентцәа ирзыԥшуп. Ҳәарада, иҟоуп ари азанааҭ ала Урыстәылаҟа ацара згәы иҭазкхьоугьы. Егьа ус иҟазаргьы, ари афакультет иамоу алшарақәеи алекторцәа ирымоу аԥышәеи аҵарадырра бзиа рнаҭоит астудентцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Џьесика Ҷкадуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы урысшәала иҭыҵит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат Анатоли Лагәлаа иажәабжьқәа еидызкыло ашәҟәы «Иҭынчым аҵх». Урҭ аурысшәахь еиҭаргеит Даур Наҷҟьебиа, Витали Шариа, Алина Ажьиԥҳа, Светлана Ладариаԥҳа. Аԥснытәыла ахьчара аминистрра Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥшаарра акоманда аҟаҵараԥҵара иурҭа ашҟа ирыдыркылоит абитуриентцәа. Дара ԥшьышықәса аҵара анырҵалак ашьҭахь арратә занааҭ инаваргаланы ироуеит аменеџьер изанааҭ. Аҵараиурҭа иалго алеитенант ичын ирҭоит. Ашәҟәқәа рыдыркылоит абитуриентцәа ахьынхо иҟоу арратә комиссариатқәа рҿы. Изеиԥшрахозеи сынтәа аԥхынра? Ҳазҭалаз рашәарамзазы аҳауа аԥхарра шыҟоу иаанхома, мамзаргьы маҷк илаҟәуама? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ҳтәыла аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш, сынтәагьы аԥхын аамҭазы ашоура ҟалеит. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рзы ишьақәгыланы иҟоу аҳауа аԥхарра иҿыцу цәырҵраӡам, аха уи ахгара зцәыуадаҩу ауаа рацәаҩуп. Дара ашоура изларылшо ала рҽацәырыхьчоит. Ҳазҭоу амза инеиԥынкылан ашоура ӷәӷәақәа уажәы мышкы, ҩымш инреиҳаны ҳазыԥшӡам. Уаҵәы инаркны аҳауа аԥхарра алаҟәра иалагоит, еиҳараӡак аҳауа хьшәашәа анаҵало амшқәа рыла исҳәозар, уи асабшеи амҽышеи ауп. Анаҩс аҳауа аԥхарра ашьҭыҵра иалагоит. Еиҳараӡак абас иахьа еиԥш ашоура ӷәӷәа ҳаназыԥшу, амза анҵәамҭазы, рыцхә уҳәозар, 28, 29 рыбжьара, уи нас ижәдыруеит, ари жәларбжьаратә проблемоуп. Уажәтәи абри азы аҳауа ԥхарра иара иаҵалаз, изыхҟьаз, амшын, нас аӡы аԥхарра ахьаҵоуп, иара убасгьы, нас ижәдыруеит, иҟоуп иара аҳауа аиҭакрақәа рҿы ациклони антициклони ҳаизышьҭоу, абыржәы антициклон ыҟоуп азы, убри азоуп иара аҳауа уашәшәақәагьы руеира заҳамбо, иара аҳауа ԥхара изышьҭыҵыз. Ашықәс аҩныҵҟа зегь реиҳа ашора зцу амзақәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, амза рыцхәқәа ԥхьаҟа инаскьацыԥхьаӡа аградус еиҳа-еиҳа ишьҭыҵлоит. Ӡыс аамҭаху, мамзаргьы аарҩарахо ҳаҳәозар, ҳәара аҭахума, сажәа ҩбазтәӡом, исҳәахьеит сынтәа ари ашықәс ҳазҭоу аԥхын мзақәа рзы даараӡа иаӷьу ашорақәа ҳарзыԥшуп. Иара убасгьы агеомагнит поле, ижәдыруеит, ари сынтәа ҳазҭоу ашықәс иара, нас, ацикл аныҟоу ауп, убри азы аҳауаҿгьы аиҭакрақәа даараӡа иаҳбалоит аԥхьаҟагьы, ҳарзыԥшуп ақәыршыҩқәа, иара убасгьы аԥшаласра. Иара убасгьы исҳәар сылшоит, аԥхын мзақәа рымышьҭахь ҭагалан ҳанҭало, аԥхьатәи амзагьы ашора шаҵа инхоит ҳәа. Амра аӷьны ианшуа, уи ацәылара еиҳаракгьы ахыхьи агәыхьи иаргәамҵуа ауааԥсыра рзы ихәарҭаӡам. Иара убас ашора ааузымчҳартә ианыҟоу аамҭазы адәахьы уандәылҵуа ахылԥа ухазароуп, уи уԥырхагамхарц азы. Иҟоу ашора ауааԥсыра маҷк иаргәамҵуазаргьы, уи аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш имҩасуеит. Ҳәара аҭахума, амра ашәахәақәа ахьоу азыҳәан, ауааԥсыра еиҳараӡак ақыҭанхамҩа знапы алаку абри асааҭ 9 рынахыс асааҭ 16-нӡа зынӡак амраҿы агылара, ҳәара аҭахума, ишәарҭоуп. Убри азы, нас, аҭыԥантәи ауааԥсыра ирыласҳәар сҭахуп, иахьа сықәгылара схы иархәаны, ауаҩы ишьа ршәпар алшоит, насгьы ижәдыруеит, абри ашьақәыӷәӷәара змоу рзыҳәан ргәабзиара иаԥырхагахоит акыр, иара убасгьы, нас, машәырк аҳасабала акыр рзыннажьыр алшоит. Ашьақәыӷәӷәара змамгьы аҿар рзгьы ари шәарҭоуп. Избанзар, ауаҩы, нас, адәахьы дцозар, амаӷра змоу абас еиԥш, нас, ашәҵатәы маҭәагьы шәызароуп, иара убасгьы ахылԥагьы хазароуп, ҳәара аҭахӡам. Шәгәабзиара шәацклаԥшла, амра аӷьны ианыԥхо шәҽацәышәыхьчала. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит изаамҭанытәу агазеҭ «Аԥсны». Уи адаҟьақәа рҿаԥхьа иԥылоит амчыбжь иалагӡаны атәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ртәы зҳәо еиуеиԥшым астатиақәа. Апринц Ольденбургтәи игәалашәара ҷыдала ҳаҭыр рзақәуп аԥсуа жәлар. Дышԥақәнагалеи апринц Аԥсныҟа, насгьы ҭоурыхла уи дышԥамадоу акурорт Гагра ашьақәгылара? Абри атәы кьыԥхьуп агазеҭ аҿы. Уҽыззукуа аҽузнакуеит. Абри аҩыза адунеихәаԥшра шьапҟарас измаз арԥыс Ахра Какалиа изкуп ажурналисти Лана Лашәриаԥҳа лыстатиа. Агазеҭ аҿы икьыԥхьуп аԥхьара шәгәызырԥхаша егьырҭ аматериалқәагьы. Уажәы-уаҵәы амш зеиԥшрахо иаҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар, анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 26, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, араҟа аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 24, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит аамҭа-аамҭала, аха ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа Иаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 24, уахынла 15 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 26, уахынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 18 градус ыҟоуп, аԥшаласра араҟа 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.